Väajen Sindach jinkj Pastor Jacob wieda met de Rieej von Bootschoften Reed jemoakt, Leidaschoft Lektionen von Josef sien Läwen. Wie seenen uk, Gott haft een wundaboaren Plon un een Roop opp jieda een von ons Läwes. Hee haft ons Gowen jejäft, waut hee well brucken, om de Welt beeinflussen. Un hee haft ons jeroopt toom Leidasch sennen. Wiels Leidaschoft es Einfluss, un du hast Einfluss en daut, wua du best. Un soo, wie wellen lieren, bätre Leidasch to sennen, von Josef sien Läwen studieren. Un daut Thema fa dis väajen Sindach wia onse Identität rutbrinjen. Nu, soo foaken doo wie onse Identität vebinjen met waut wie schaufen doonen, met wäa wie sent. Dit es mien Jeschaft, dit es wäa ekj sie. Dit es miene Oabeit, dit es wäa ekj sie. Dit es miene Famielje, dit es wäa ekj sie. Wie vebinjen onse Identität met dise weltliche Dinja. Wan Gott well haben, daut wie sellen onse Identität vebinjen met am. Wie sent een Kjint Gottes, wan wie Jesus haben aunjenomen. Daut es onse niee Identität. Un wie seenen daut Josef, hee wia en de Sklowarie un hee kunn soo leicht Gott wajchschmieten. Säd: Gott, du hast mie hia en de Sklowarie nenjebrocht, miene Frind un Famielje sent wiet auf. Waut west du met mie? Ekj woa die wajchschmieten. Oba wie seenen daut hee wia noch emma tru. Un hee deend Gott, doa wua hee nu wia, mau uk en de schwoare Loag, wua hee wia. Un hee brocht dän sien Vehältnis met Gott wieda. Un hee bäd met am un hee vetald met Gott. Un soo wie seenen, dee Vehältnis brocht am, daut hee de tweede Hechste wia en daut gaunze Hus. Hee wia unjajestalt unja Potifar äwa aules, waut hee haud. Soo leicht haud Josef kunt sajen: Okay, nu sie ekj de tweede Hechste, dit es miene niee Identität. Oba hee deed nich soo. Hee sach emma dan dän siene Identität wia met dän sien Vehältnis met Gott. Wie seenen daut Potifar siene Fru, dee jleicht Josef un dee fruach Josef, auf see nich well toop schlopen gonen. Un soo leicht haud Josef kunt sajen: Okay, miene Famielje sent hia nich, miene Frind sent hia nich, kjeena woat daut enwoaren, waut ekj hia en Ägipten doo. Oba hee sajcht to de Fru, dee sajcht: Woo kaun ekj soont Schlajchtet doonen un jäajen Gott sindjen? Un hee rant wajch un dan seenen wie daut de Fru, dee deit dan no Potifar gonen, sajen daut Josef haud proowt met äa to schlopen. Un dan seenen wie daut Potifar wort doll un hee schmeet am em Jefenkjnis nenn. Un daut wia schwoa. Un soo leicht haud hee kunt bloos sajen: Okay, nu, ekj woa bloos een leichtet Dinkj doonen. Ekj woa gonen met dise Fru schlopen. Kjeena woat daut enwoaren. Oba wie seenen daut hee rand wajch. Un wie sent jeroopt aus Leidasch toom wajchrannen von Vesieekjungen en ons Läwen. Veleicht sent doa veschiedne Dinja, wua du met jebungen best, wua du met jebungen best. Veleicht Pornografie, veleicht aule Sorten amoralische Läwen. Un du jleefst, wäa woat daut ever enwoaren? Kjeena es hia rom, ekj sie hia gaunz auleen. Oba wie seenen daut wie sindjen jäajen Gott, wan wie dee Sind en ons Läwen doonen. Soo, wie sent jeroopt toom wajchrannen. Nich to proowen stoakj to stonen, wan wie weeten daut ons Kjarpa kaun leicht faulen. Wie sellen wajchrannen von aule seksuelle, amoralische Sind. Oba wie seenen daut wia dan schwoa, hee wort em Jefenkjnis nenjeschmäten. Daut es nich emma leicht en ons Läwen to doonen. Oba Gott sajcht, du sindichst jäajen mie perseenlich, wan du dee Sind deist. Soo aus Leidasch, wie wellen lieren wajchrannen von Sind un ons Vehältnis wausen un onse Identität stalen opp Gott. Daut wie aule toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.